Tógadh mé sa rádómh áit idir Corcaigh agus Mala. Tháinig maithir an bosca cheoil agus an fiddle, agus de thoir sin bhí banna ceoil beag a ghain sa bhaile agus thosníos ar an fiddle nuair a bhís thart ar hochtú mar sin agus tá mé ag bhailte fós. Bhuail mé le Tomás ó Conning ar an choláiste gur Corcaigh UCC agus thosníomar ag sein ceoil a chéile, bhí an píbilean a haintige, áránaí a bethe agus bhí an pianocádaíon a haintige. So bhunaím a grúpar an na fillí agus dhéanam mar dres Cernini agus bhí mar ag sein ar fód an domhan. Nuair a bhí na fillí a siúil cús i múna ina tóradh electrónach in san choláiste réigiúnach agus i gná chéanna tógus céim sa cheoil. Cúpla bliain ina dhéag sin thosníos ag sinim ceoil le Dave Hennessy an bosca cheoil agus Mick Daly ar an ghitar agus thugad mar Any Old Time ar an grúpa sin. I gná chéanna ar a gcuirm teagas leabhar a scríb den fiddle agus fáil séach the Irish Fiddle Book. De thoradh sin thosaigh daoine i ggéirí orm rangan a thuairt, cardanna, rangan a máisteacha agus gabhíle agus a sé de bhronn ollscoil limnaí céim doctúireachta orm. Matt is so well deserving of this award. He spearheaded research into our wonderful ceiliúradh music, both the performance and research. He's hugely supportive of Irish traditional music at UCC and further afield. Is ambassador agus eisiomnár úntach Emma Cranitch. Is léir ón a Seinnteoir ceoil, a Seinnteoir fáiltethe ón obair acadúil úntach atá a dhéanamh go bhfuil éacht cómór agus cótábhachtach a dhéanamh ag Matt ar son ar thraidisiún. Tá an ceoil lánach i mo héal, tá lán gnéithe i buint leis agus bunim tainmh asta go léir. It is my distinct honor and privilege tonight that I get to congratulate my good friend and master fiddle player, Matt Cranitch, on being the recipient of this prestigious award for his contribution to Irish traditional music. Matt has ensured our music to be very strong and vibrant for generations to come. Gur míle maith agad, Matt, agus cógáirdeachas.